Jõudsime ära oodata, mina kartsin küll, et see suvi ei lõpegi. Aga hea, pori kuu, normaalne kuu, vähemalt saab hingata, ei pea jälle rannas olema. Jah, kui saab rahulikult süüa, kõik asjad on kenasti valmis saanud kõik. Kuule, kas sa ei näe, et see on Arvo? See on Arvo, jah. Kaks aastat tagasi läks jooksma. Juba tagasi. Oledki tagasi. Mis sa võtsin? Kuule, ole hea, võta väheke lonks juua. Noh, näeme järgmine aasta siis jälle. Võtta tantsijad ka vaatu kenad välja nägid. Ei olnud kellegi need väga midagi. Kontsert algab ka. Lähme nüüd. Thank you.